Pou expoz nou lavi prive, li interdi. Pou montre ki nou pa rant dan lavi prive enn dimoun. Me selman an 2016, ou le kone ki kari inn kwi kot mwa yer, al chek le mo paz Facebook. Ou le kone kan mo'nn al kas letchi, al chek le mo paz Facebook. Ou le kone mo tifi, mo madam, mo ser, mo mama ki linz mete, al chek le mo paz Facebook. Ki'nn ariv nou alor? Ki'nn ariv nou? Kisannla parmi nou pa kone ki san ki li rant dan lakaz enn dimoun, li fini kone ki sofa ena kot li, ki set ki ena kot li? Me ki'nn ariv nou, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn lalwa pou protez nou privacy. Badia ankor dan karay. 3 er mo fini frir badia. Kisa ki to pe trouv bon la? To pe expoz kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lalwa. Ser frer, se kwa lalwa Allah? Lalwa Allah, se lalwa di Kreater. Ena nou dibien ladan. Li desann bann ayat Koran pou montre nou, to lavi prive res an kasiet beta. To lavi prive res an kasiet beti. Antan ki enn koup, antan ki enn lafami, to gagn drwa fer enn sorti. To gagn drwa ena tel kiksoz dan to lakaz, me gard li pou twa. Me azordi ki nou pe fer, ser frer? Komie kiksoz nou trouv ki, ofet, dan lalwa din, ti bizin res an kasiet? Li vinn okler. Li vinn okler. E li pou zistifie la, hein? Ant parantez, nou dir, zistifikasion d'enn ak pa vedir ki li ena rezon. Iblis inn zistifie kifer li pa'nn fer sizda. Eski sa vedir ki li ti ena rezon? Letan ou pou dir sa, ena pou dir, non, ou kone, pou ankouraze. Ki ou pe ankouraze zot? Ki ou pe montre lezot? Exsepte ou pe montre kiksoz ki'nn pas dan ou lakaz, ki lalwa din inn dir ti bizin res dan ou lakaz. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou al alankont direkteman, enn seki nou al alankont sa bann ayat Koran la. Nou al alankont bann ayat Koran. Ou imazinn ou gramatin kouma mo leve, mo dir, ayo, mo'nn fed up, mo'nn plin ar tou. Be ki'nn ariv twa yer? An vedir to bizin gagn problem alor. Samem premie kiksoz ki mo mete lor mo wall. Be kisannla ki bizin kone ki to'nn gagn problem? Get nou lavi. Nou lavi inn vinn enn liv ouver azordi. Li diferan avek mo'nn avoy zis li, oubien lor mo paz ena zis mo bann kouzin, li diferan la. Ena li, mashallah. Non, mo pena pou kasiet nanye, non, krwar twa. Twa, to pena pou kasiet nanye, me lalwa Allah inn dir twa kasiet to bann kiksoz. Deziem parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, ser, se lazalouzi. Lazalouzi, li la. Imazinn nou kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, si ti ena enn kiksoz ki ti kapav anpes Allah subhanahu wa ta'ala pou li donn so serviter. Pena nanye pou anpes Allah subhanahu wa ta'ala kan li pran desizion. Me si ti ena enn kiksoz, se leker dimoun. Se leker dimoun. Sitan dimoun so leker lor ou, Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav. Hadith la li kouma, si ti ena, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou aret donn ou sa. Ki kalite zalouzi for? Be letan ou expoz tousala, ou pa per tansion, ena dimoun kan gete, so leker net atase, so leker net rise, li pa dir mashallah. Answit demin, ou dir, ayo, mwa pe reysi, lakaz pena chenn, hein, kikenn inn travay mwa. To mem inn travay twa, malin. Kisannla ki'nn travay twa? To mem inn travay twa, ek to prop lame. Komie koumsa? Mashallah, misie inn bien travay, inn aranz lakaz, ou mem aranz enn zoli lakaz, apre vini dir ou pena chenn dan lakaz. Be kifer? Parski to ankor rapel kantite foto to finn expoz partou lor to lakaz ki Allah finn fer faver lor twa? Kan bann ki pena inn gagn sa nouvel la, eta zot leker rise san ki zot dir mashallah. To pe trouv kikenn inn travay twa? Personn pa bizin travay twa. To mem inn fer trwa kar travay, 90% travay ladan. Lazalouzi, li la, ser frer. Nou et expoze a sa. Aster mo ed li pou li konn ki ena dan mo lakaz. Li pou pli porte, wi, non? E li vinn pli grav. Li vinn pli grav kan nou get saki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, saki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou konsernan la privacy. Letan mo get, mo pe expoz saki ena dan mo lakaz. Kot li vinn grav, se kan nou reflesi lor hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كشف عورة أخيه المسلم كشف الله عورته حتى يفضحه بها في بيته." Selwi ki revel erer, defo so bann frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pou revel li so pese, pran depi dan so fon lakaz, mem li dan so lakaz. Ou dan lot hadith, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya ma'shara man amana bilisani wa lam yadkhul al-iman qalbah." O bann selwi ki finn gagn iman par zot lalang, me krwayans la pankor rant dan zot leker, la tattabi'u al-muslimin. Pa swiv bann mizilman, vedir pa rod zot defo. Wa la tattabi'u awratahum, pa rod zot bann defo. Wa inna man ittaba'a awratahum. Selwi ki swiv defo bann dimoun, vedir li rod zis lay, li rod zis defo bann dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tattaba'a Allahu awratahu." Allah pou swiv so bann defo. E li kontign, li dir, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala swiv so bann defo, Allah subhanahu wa ta'ala pou expoz li mem dan so lakaz. Pou expoz li mem dan so lakaz. Vedir kiksoz ki li fer dan so lakaz, Allah pou expoz sa. Li larealite, wi, non? Get sa hadith la depi kan? Alepok, enn kikenn ti kapav panse, be sa ki mo'nn fer dan lakaz, ou krwar kouma bann la pou al kone deor? Rechek bien. Rechek bien. Komie kiksoz ki nou fer dan nou lakaz, ser frer, ser, nou'nn fini met li open. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, e so parol li vre. Ser frer, ser, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahharun." Tou mo oumma pou gagn pardon, exsepte bann ki fer aparet. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, se ki bann sa?" Li dir, "Bann ki finn fer pese leswar, ariv lematin, qad satarahullah, Allah inn kasiet li." Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer, inn kasiet li pese ki li'nn fer. Me li, li leve lematin, li dir ki li'nn fer. Li expoz pese ki li'nn fer la. Li'nn fer enn pese leswar. Lematin, Allah subhanahu wa ta'ala ankor kasiet li. Ser frer, ser, letan li, li leve lematin, li expoz sa pese la. Ou anvi konpran kouma aster i ete? Kone letan ou pran hadith la, alepok, letan ou met li, ou bizin modernize dan bann teknolozi. Parski mwa, letan mo lekip inn gagne 4-0 yer, personn pa kone mo'nn get foutbol la, hein? Personn pa kone, kisannla ki pou kone? Zot tou ti pe dormi. Me gramatin, letan ou ouver, ou trouv premie nouvel ki mo'nn mete 2 zer dimatin, nou'nn repran form. Anvedir to'nn get foutbol la, alor. Ki nou pe fer alor? Ki nou pe fer? Komie koumsa la? Personn pa ti kone to'nn get foutbol yer swar. Par ekrir, par flat, par pwin, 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 letan to met sa, zot tou kone ki to'nn fer lavey yer swar, wi, non? Komie koumsa, ser frer? Letan sa dimoun la vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulallah, sertennman mo finn fer tel pese dan fon Madina. Aplik lalwa lor mwa." Oumar radiyallahu anhu get li, li dir li, "Allah kasiet twa, to vinn expoz twa, twa, hein?" Koumsa Oumar radiyallahu anhu dir li. Dir li, "Allah inn kasiet twa, to vini to expoz twa." Sa ki nou pe fer zordi. Kullu ummati mu'afa, tou mo oumma pou gagn pardon. Me selman, ser frer, ser, exsepte bann ki expoz zot pese. Arive erer la, mankman la inn arive, so febles sa, so hobi sa, oke. Plonz li. Les li ale trankil. Pena pou koment lor matier. Me letan mo koumans koment, letan mo dir, ki mo pe fer? Bon, montre ki mo'nn get sa yer. Ki mo pe fer, ser frer? Komie inn ale koumsa? Parmi bann gravite ki li vini, ser frer, ser, se ki sakenn parmi nou, alhamdulillah, kifer taler mo sorti, mo met kas dan masjid? Kifer mo rod madrasa? Kifer mo rod tousala? Parski nou tou kone ki par lord Allah, demin kan mo ferm lizie, se bann thawabul jariya, bann thawab ki kontiniel. Mem mo'nn mor, inshallah, mo kontign gagn rekonpans. Me pa manz zis lamwatie dipin. Lot lamwatie la ki pou fer li? Ghadabul jariya pena? Ghadabul jariya se kwa? Ghadabul jariya, ser frer, ser, se demin enn aksion ki mo'nn fer, sa frer la inn get mwa, inn fer parey kouma mwa, li'nn pran mwa kom lexanp, li'nn koumans fer sa. Answit, mwa, mashallah, mo'nn fer tawba ar lavi, mo'nn al fer hajj, mo'nn retourne. Allah inn pardonn mwa, Allah inn pardonn mwa, wi, me sa kont la ankor pe vinn lor mo kont, tank ki li pa arete ar sa aster. Parski sa ki li'nn pran kom lexanp, mwa ki li'nn pran kom lexanp. Laprev, ser frer, ser, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min nafsin yuqtalu zulma." Pena okenn nafs ki et tie san okenn rezon, sa ki nou apel fer enn krim. "Illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha." Exsepte ki lor premie garson Adam alayhi salam, ena enn par ladan. Pena okenn krim ki pase lor sa later la. Nou get enn pei kouma Moris, komie krim finn ena? Adam alayhi salam. Ena pa krwar dan Adam ladan. Me malgre sa, so garson ena enn par dan sa krim la. Kifer? Kifer? لأنه أول من سن القتل. Parski limem premie ki'nn fer krim lor later. To mem premie fer sa aksion la, lezot pe swiv twa, mem to pa'nn dir zot swiv twa, to ena enn par ladan. Azordi mwa imam, letan ou get mwa inn al maryaz mix, mo madam akote, mo tifi akote, mo ser akote, tou dekolte, tou batana prepare, tou so kouma, letan ou gete, letan, abe imam koumsa ta, ki ena si mwa mo tifi? Demin nou, nou sanze. Li'nn pran lexanp lor mwa, wi non? Kot nou pe met nou, ser frer? Dan ki sitiasion nou pe met nou? Nou lavi prive ki'nn arive alor? Ser frer, ser, reflesi bien. Atansion, demin nou'nn mor, nou'nn fini fer tawba avek enn pese, me lezot ankor pe swiv, pe swiv aksion, finn pran nou kom lexanp, e nou ankor pe gagn sa pese la.